Hoe gaat het met u? Goed, Museumplein straks. Zeker, zeker. Ja. Thank you. Je moet de deur mee lopen.